Dawaj. Normalnie. O! Uj, to zastanę. Chodź tu. Ja mówiłem, nie mam. Wszak ja sticham. No możesz. O. Dawaj, kurde, ja ci opuścić na Nie, nechaj ho položený. Dawaj. Nech je popiť. Jeśli ty budeš skakať, tak ja opustím. Nie, nechaj ho Dawaj. Dawaj. Polož ho. Ja by bola piča.